ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعرفان جدي بين ونا يعرف ونا كوتا ونا بسون دي كوتا ونا كانا دي كوتا ونا فاسون ودينا بو ونا بسون كانا نينا يسوع لا كانا دا ونا كان وين سمير هنين لما يسوع لا من مدى ونا زاغ بينهم يلا لور كود ما نكسيتن طبعا دي نسمع لا سيما so ka be tun hakikan te da kare ralla wannan bela yambare da unta ka be na pata para pata biga afdal sonta afdal yesanta yada do ko de le banda kaseto bidu sabab muhammad sallallahu alaihi wasallam aya wannan biyma da biya wannan kontuma ko to wannan ko santi da ba ana zakran ba la sahab se la le wani da nan ko ne malare ala na to ke dinu da wanda faji do ko sataba ni da ko so ko tilore la yulso la albaraka taba wanda tiloro wanda yulhudo wanda manfa baraka rele unda za ya la musa zimda november ki son pila yi yo tusayi la yo bisi zimda rabiul awwal raham bisi la yobe nabiya ma hijira yo turi ko nasi bisna sai la yi lille ya wuto da za la wannan liman sai son ko ليس يعتبر مسجد عباد الرحمن سيا قطريا نالس كتابة لكتاب التوحيد للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى وغفر له اللي كنت وانا امتزل لذافي كنت وانا امتيل لذافي كنت وانا امتيل الماء كنت وانا امتيل العلي اللي الباب السادس والعشرون باب صنفوق القسي لا يومي باب كم مجرم باب ما جاء في البخاري ونحوه باب كم يا سنة وفينا ني دني دبلا سنوا سنكين ولا بحر ويني لا همون بحري اللي لم يقويني صوص لتارا سنكين ني بومزو كان تنقلي ni gomsu ni sendana taw tonta sini wala imam muhammad ibn abdul wahhab son wani dalili da te wala nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam hadihi da ba son so ya da be ayele nga wala son da ko ni ki hadihi da misa imam muhammad ibn abdul wahhab son wani ba kan ga tinga imam muhammad ibn abdul wahhab روى مسلم في صحيحه إمام مسلم وينه أدخم الغرب عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسندا يجي من النبي صلى الله عليه وسلم أعظم روايات سندا وفي تيا حفصة بنت عمر حفصة بنت عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم سيئ وإن النبي صلى الله عليه وسلم قال طيب من أتى الرافع نيرواني سموان وجت نينغ الراف لا جت نيرواني سموان وجت نينغ فسأله نسوكا عن شيء يبوم يا بوم من بغم من يا ولا يمين بويم يانا لا وان مين فصدقه تصدق بما يقول لبوم لا سيتا
أي نيجات تسنجي بمدينة السيدة لله لم تقبل له صلاة أقبل نيكا نصب فوزه 40 يوما رام بيناسي تفوزه قليلا ولله حديث كان هو بانغ بكون فين تي سيني حديث في صحيح مسلم هو يوصلني إمام محمد بن عبد الوهاب سنوانيا سبقاو صاحب صحيح مسلم هو مثل حديثه لمتوانا من أتى الرافد فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 يوما صحيح مسلم هو حديث يعني ندوان سوا وجاتني أن سوكا إني بومبو وكان ليغا سبوسو ربي ناسي لا أما رواية للإمام محمد بن عبد الوهاب ومن يوتوا هي مسند قول الله إمام أحمد مسند قول حديث كان لما توانا من أتى الرافا فسأله عن شيء فصدقه فصدقه هو يا إمام أحمد رواية كيف إمام مسلم رواية فصدقه كبير صدق لما يبقى صدق المهم رحم بينا سي أبو سفيان لا إمام أحمد رواية يوا نزابن سا نيس ناس صدق فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما فقال عندي غسبوسه رحمنا رحم بينا سي رلي حديث كان بيبوي سين ولا رولبو نيني نسون واتا ولا جات نيني نسون واتا جات نيني نسوكودا رلي ندواني سون وانوا جات نيني نسوكان يبومبو باتا هام باسيدرا باتا سان باسيدرا فإنه لا تقبل له صلاة 40 يوما وقال عندي غفو سوا رحم بينا سي Lampinas, bata sampasira, awen wani, waman wana umasuka bum, etabe convene, for consin ni wan convene ni wa, for consin ni wan convene ni wa, Lampinas to puso padela. Wal maksud, wal bangat ba convene, ni sin wala hadis kan no, bangat ba convene, ya wala hadisa bangat ba. لم تقبل له صلاة 40 يوما وقال عندي رب صلاة بيناسا أنها تقع مجزئة وصغي اللطمي تياسن سيك أسان بوسغا سيك لا يجب عليه قضاؤها فتيلي أزولي تيو بوس بامباي رامبينا سبوسغا فتيلي تبان وانا تيو بوسغا سيك ولكن لا صواب له فيها لا بتا دير سون دا بو فاما بوم دا سون بوسو ني لا سون بوسا يسيك اپا دي مان تالي بوم بوسا توي موجيزا مانا سيك لا يل سون نون فا ما بو بل بوسو لا بو دا يل سون ما كاتيا كامبي بو يا ولا مانا من دو كازو لا يو دون كابي يل سون كابي ابو لأن الذنب والإثم تبدي ذنوب لا كيني جاتنين يلبي دا مسا الذي اقترفه يهم توما حين أتى الأراف هو باع يقول جاتنين هو نسوكان يقوم يا يسوع السيرة دنيوي فوز غير سمرهم به ناس السيرة دني فوز غيرهم به ناس وين يلسون دي فأسقط هذا وهذا لكن لومان دوا لومان دوا توتال لوين إلا بينا سي كلن زمسا إل سومني نامبا إل سومني نامبا راه بينا زمسا ني راه بينا سبوز ومان وانا لويسي لكن لوين إل سومنا لا بوز ونم بوز يا مويزيا ودي بانغ بهم كوهين بياو لا حديث كان غبون بياسا مي كمت بانغ دبا دي مودي متاتر الحالي atara alhalayi ya gwamnati no ya gapram sanda ko wani na be ko ko wata gaba bangal ba woni go ko isa yi alhalayi hadis kan gazu renem alhala man ata al arraf ne son wajet ne fa sa'alahu musuka
an shay'in yibum raqbatan ti numulam filitila nan likum bangum be wat be wala rayita yeme ngata no wolum ne ban wat be wo la rayita wala mbang abum min mata benzin yeme ngata la ne la wo yewa ya boy yewa ko so ra ham pihina se paman wala pajela bade yeme ngara ba mi ya to mbang ra ham pihina se apu so paman wala apu so pajela amma man atar arraf la amma nin sun wa jattani fasa'alahu unsuka lil inkari alayhi li yasunna sukin cizgazu arata min nan suka in cizgi azu wa hatta yatahaqqaqa annahu arraf la liban pamban waka tine da siriya jatta dake paraban bebe fala yadkhulu fi dhalika tawiyan sababa kina kun pakede lam tuqbal lahu salatan 40 yawman yo sababa pakede wanyinga medele anna alwasaila laha ahkamul maqasid tibade sababa ramba atara godo ni sai ni wala adam biga niyo ko adam biga niyo pipi so bakenga me ta niyo ya to pa mamban ye ko so ram bina se para dia le yi men so ba ye pa na wana ye so kala me ndakin kisiga ye so kame ndatan pa manga waka ne da sidi ya getta bale sammo to be ne da zuwa aya get papa getta to so ka ndatan namban aminga alhala in kisigi wayo so papa kede lam tuqbal lahu salatan 40 yawman yawa alhalini nan dilla alhala yi musa musa bangal mo diga me anna man ata al-arraf aw al-kahin ned wani sun wanwa get ningi wala baqot ningi fa yas'aluhu an shay in sukan yibum fa idha ahbarahu al-kahin aw al-arraf baqota san pe kibari wala jatta san pe kibari fa saddaqahu tasidra bima yaqulu nibum yasin yetida fa al-hadith al-awwal ni lam hadith wudi game lam tuqbal lahu salatan 40 yawman opana ndi ga sapuzo ram pinasi wala hadithu sani hadithun pa hadithun saba ye riwaya kan wata mitna karma yeme kafara bima unzila ala muhammadin takif lami ni bu mu sun siki ko wanda nabi ya muhammad sallallahu alaihi wasallam yela boy alquran elle alquran ni wannam nabiyama sallallahu alaihi wasallam sunna fala mataba an haram sayin wala ba'di fala mataba an haram ba'di enta ya kiflum tuma aya kiflum tuma na wala lisi kanga o masa banga de ba konfi hadith ban babi ba ton sanji ka banna taba lam tuqbal lahu salatan 40 yawman opana ndira sapuso raham bihinasi mpas hadisi na hiyele kafara bima unzila ala muhammadin akibla ni bumu lebsin sikkum ko wanda nabi ya muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiban babi batun sanna taba akonta ton yod ne boy muligida me tinin ni ne sun kinga get ninge wala kinga barbot ninge entoron so kayele asaba kibla mewa kibla makaya kibla buba ya kibla ni na hiya kibla kasanga tayili hilam da zakku fasibi biya bombo da sabti kufrul asghar walil bangad ba tara ko isata be bangad ba sai ta ya kufrul akbar ta ya kibla ni ne kibla kasanga ayile la ga yidga alila ga bana wana yidga be bangad ba sanda hiyele te bambaninge kiflum makano wa kufrun asghar ya kiflum ne he kiflum bida apa yili hilam da zakko yi la ya fasik koy gatta bandamma bam yele me al waqfu na tawaqqaf on la ya sha a hanken to on so bumi ne dabta sawa ya mai ya kiflum ni wanya kufrun billah ya kiflum ni wanya ala tahdid la ton nam basalamete takene yala
bugusguzi na yene ti ned da watu man wana ned da watu man saagan kinga to mbo vin be as ya kiblim no wana wore ko sa ta ba to mo sa ya ko e bo mo sa ya ko ya se ya tidra ko sa ta wore le Sheikh Saleh Ali Sheikh ye da me ti kufra kana kufrun asghar ti ya kiflim ni he kiflim bi le ko wala tikiye lagati lam tuqbal lahu salatan 40 yawman sani ya kiflim ni na hiya kiflim kasanga yi da so le da nga ko ma abra panan yak to do hon ko ti da han bina la panan de ga ko so bale kifli ya apo so da le ga me ya bale ga ma yi za da han bina la panan to no la sin sa de da han bina sa yi ya dalil sun mulidi ti kifli makanu wa fa kiflim ni yi da le la na ko ya kiflim ni mote shid ko na kufrun askar in hadisa yi ba sana ta ba laktin pam helim kan ko diki dalil da masan patigis da ba wa awata ni sube ba sai ya yamma da yamma da hanan gare hadisi na huwa yawul ma kafara bima unzila ala muhammadin ko do wanda da kiblim ne kiblim kasan da yi lihlam na da la sandik hadis kan wa pasi lam tuqbal lahu salatan 40 yawman asan ketin ya lihla aha ketin aya kibriya ya bon kitu ya kada hambina kai to hambina si to pari ga puso ilu ga mata ketin ya lihla ma la lihlam da masa ya bai ya lihlam pamali aya fasika dani da mai ba sanna ta ba an kotvin ni da wato dan bai ne wala koi kan gawa ya Sheikh Saleh Ali Sheikh yedi ka koi kan gawa koi ga yi bun saba masa bam dam bayel ti ya kufurun bay akbar bade sai ni fi ni mai fi daga de kafara bima unzila ala muhammadin wa zahirun nas ti dalil nas kamin dalil min ga gudu me tama da wana ayi sin wala lilam da zakko wala le Sheikh Saleh al-Fawzan wa ma ko musa hin fi daga kai ya wa Sheikh Saleh al-Fawzan ikra gum kan ko don na wa piwo gum na ko min fi ngade ya bamba rika aya kufrun akbar da sin gun ko la na wa ni ko isa ta ba fa jil ko ana wa ni ko isa ta ba fa jil la mun gam te min fi ngade aya akbar mukhrijun min al-minna ya kiflum ni ya benda yi hidina di la na ko wa ta ran da ma bam ye dam te bam na yarsa bam na ma wana bam na yarsa ya so ya boy bam na ba salame ta ya kiflum ni wannan iya bugu su go sai ke kifulum ni wannan da king babot ne to sokya rabi ma ya bidi ne fa gun da mako ban fadan kin welsa kanga aya bidi wala ya bidi fa bam na kilan bahala wato to gomna sangun bu ya isi ya kifulum ni wannan yel gom kan ga hungum de masal ban babta ba hungum da ya hanto on ba fi ne ma da hungum da kwa babo dai mushrikun billah babu da ya lamanta to me yake bade yene ya ke bade fa yel ban gomda da ya hanti shukawa ya yel ba ga ba na nyu ta boto ko amma yawa ya ke bade fa yel ban gomda ko babu da ya ke bade to ma gomda shoma idan bi wa masat bi Sheikh Salih Fawzan yanto mana Fawzan bi sharha wa ko yanto mana rawa Muslim fi sahihihi Imam Muslim wa ne agah man gada ka poin an ba'di yisanda azwajin nabiy sallallahu alaihi wasallam min nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'abun warada fi riwaya hadith wa tawsaqatu kuwa bi annaha Hafsa bint Umar bin Khattab tiya Hafsa hiya Umar bin Khattab bi kula ya yenen la hadith ban wana hadith yi yenen la hadith yi عن النبي صلى الله عليه وسلم تهي من النبي صلى الله عليه وسلم قال من النبي صلى الله عليه وسلم من أتى الرافا من للأمور ند وندا سنوا جت نين الأراف جت يا الله سبحانه قيل بين بسند يلميا هو الذي تيندلنينا يخبر من قد عن الأمور الغائبة يل سمان وانا
sun solg yala sun ba wana sun solg ghaiba bum sin lili ko ghaiba hin lili yan ko kibade yi yala sin lili wabum na men ona fa men to ko mi hambe o bon men ko mi hambe o ligide men ko mi hambe to ko kenye ne ngata to to so hambe zini yola bonte arraf يلا بونتي وين الراف نعم الغائبة لا سبولا تيكد مان ولا انتو اسبوعهم بيوم مثلا ليت عن طريق الحدث حدث معنى يا وين مقدمات نانتوني ولا يلس لا نانتيوسي نتيكي البامبا مان وانا نكفو فينم نفو بوم مان بيزين وصوص بول لا نصوص صوص كاين بوم مثلا لا نانتيك مان وانا yel ko san ya woto ko bumba be zinga la yela haras le baton wa tahmin ya boy bu so ne ham pami yel hakika ete 20 ya woto 20 ni so kanga la tungun ko tibala wa zan latin mbay so ya fangi ya boy pas clair ko hadas tahmin zan mbay ba yen tan ya fin de kabe ko tiempo وقيل تبان سنة هو الكاهن تين دل بعضنا جاتا ين دل بعضنا فلا فرق بينهما بيبا ويل الكبيب بيبا نتابسو بعضنا نجاتا ما ينتا كما سيأتي في كلام شيخ الإسلام ابن تيمية نوى وامي شيخ الإسلام ابن تيمية وامكم إمام ابن تيمية يوم الجمعة الرافع ya yurhum gubri te ba boda tun tebe don wele ka be e sai no wala yata ne alla ne ba bode yata ya yurhi yukasna haya him ba ko ba so ya fangi tun tebe ha hum we da bi hidawo hingata nugun je sawo hundu wada tahbin ko ban fana ka taban ke arrafa ko لأن يقول اسم جامع يقولهم كو أن الأراف تجتا اسم عام يقولهم كبري يدخل فيه كذا بوين كل من أخبر ندوان القاسم كتبري عن المغيبات يلا هي السؤال اسم كتبر نيل ويل هي السؤال يمتون كيبكو يمكن جاتا بوين سواء عن طريق الشياطين زمتياني شيطان بشوري لكم كبدا أو عن طريق الحدث والتهمين ولا يصنتون ولا سبب دم من تيكي لبوسودا نمبوسم بامن توسو هي أصاب أهم بين أو عن طريق الخط ولا ننتوني بين سوري في الرمل بين البوي وهم بقمان وانا نسوق بين دول أو قراءة الكف ولا ينوغ لنا نديغن كارن parce que les gens qui ont du mal en cas il y a ce bien bien ouais yene voilà awul funya wal funya na mahaba aw finjan ya boy butel be on ta ma na ndega butel to ningo di to fogese ti tikri la masa ko bu nyembe ko e bara atara na kenda to atara na kenda to ni apa ko ba yen ko nan ba inde idan le ta awga ni dalik wala zin pautu fa saddaqahu tasidra bima yaqulu nibu min asiyata lam tuqbal lahu salatan 40 yawman lam tuqbal lahu opana ndira yingi salatan ko so 40 yawman dam binasi شيخ صالح الفوزاني تماما هذه اللفظة بومبيل كان نوا فصدقه هو لا يتوانا بومبيل كان نوا هذه اللفظة فصدقه ليست في صحيح مسلم تكبر صحيح مسلم بقول أكبر صحيح مسلم بقول وإنما وردت لربعين بومبيل كان وامي في رواية الإمام أحمد تعصر بقول في مسند بقول والذي في صحيح مسلم لرواية نهم صحيح مسلم أقوم من أتى الرافع
ned wa ne sun wajat ningi lam tuqbal lahu salatan 40 yawman fa saddaqahu kabibi apana ne ga sapuso wa rampina asidra be apa sidri rampina le bu puso ba dan de abayde fal hukmu rel buda murattabun falam dami ala maji'il arraf nifu huwa jattaba nifu huwa jattanin fakat ye wa bala sik ka wato oso kame pasuki aye fo pa wa meda pida rampina uso palira لأن إتيان الأراف تبدأ جتا وانغو أنيني والذهاب إليه لكين ذنينغو جريمة يا بيغ هي بدري يا بيغ هي بدري جريمة ومحرم للم يا حرام حتى ولو لم يصدقوا باتف سامبا سيدرا باتف سامبا سيدرا كين ذنب يا حرام لكن إذن ولهذا وتوين كت مثلا ولهذا لما سأل معاوية بن الحكم وانكي معاوية بن الحكم سوان سوكي وين النبي صلى الله عليه وسلم معاوية بن الحكم السلمي اللي صحاب كان رتلا يمقوكا ترى راغد رومسي أهد نزيغا بمبونتي الجوانية yampoka san yibe wo ato don la da wum sabe la ra yi musa ne mi yi na kin to ngese le kwe wo ngese yampoka ara da wum sa wa hin sigar bi ba to don de imda la yiti yin ta li kuto yemi ka swasa hin yokuru ngai ma yin ngai ma ba swasa fa iza zibu kad zahaba minha bi shati ليت وانا بشر من البشر ما ميا ادم بيغا ادم بيسا سفو كما يعصفو مسول سام دمي وبا مسون سام تو فسقطتها سقطه ثم مو بيكا وفي روايه فلتمتها لطمه مو لا بيكا يمبوكا ني مو بيكا ثم حدينا على ما فعل يكون سون سام نتومني لا mwe ba su mwe wa sunne le kansan ta ken wanda annabi sallallahu alaihi wasallam to kun ta sunne annabi sallallahu alaihi wasallam yini ne to ma fa afdama dhalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam to wanda annabi sallallahu alaihi wasallam sisriyella wanda annabi sallallahu alaihi wasallam so kai awa fa'alta dhalik aw fasittu ma boto wanda dai tum tuma awa fa'alta dhalik fasittu ma boto dai tum tuma rabi bi okka le ta ataka rasulullah namba sala burki ne ya mun na nabiya mpam yes me be ga ni man be ga ko to wanda nabiya sallallahu alaihi wasallam sai ya wuto ma ko me nana e de eha ti boli en poka tawa kanana ta kin to mo ala tawa to wanda nabiya sallallahu alaihi wasallam so kaya aina allah wanda be yayi qalat fi sama le to wanda be sasa قال من أنا؟ النبي صلى الله عليه وسلم يا الله قال أنت رسول الله أيت فيا من يمتون توما قال اعتقها فإنها مؤمنة النبي أبي تبع سبول كندلم تيا مؤمن فوق صغير أين الله من نبي يعني قال في السماء تبي ساس يا الله تيت فيا من يمتون توما تقول النبي صلى الله عليه وسلم بو تيا مؤمن فوق hadis kan ga taksa somade babisi hadis kan ga handa ndik to ton na man ne ba examen dunda anare double banayi katek lihlam ba ayna la san so ka wenna be yayne wenna be sin janga yimi ko ko mi wenna be tan wonna me ya doya ka hambe ni lihlam kateka wenna be sin janga gon kan ga wato waye kifle wannan bai zin zanga ya kiflin baton sampa kifin ne ni hiye da wato baton sampa kifin ne ni na hiye to bala kifin mata da bai tara iqamatul hujja dalilin na rika so ba zugun ba bari min to so fa hiye ta dawa bai ta da ni sai
إذا لم تكن شرحهم لغاية القرآن يقول يا والنبي الرحمن على العرش استوى زين سيقوي بي القرآن يقول والنبي سمكم فين تبي العرش زين لو قوي يقول والنبي زين زنا أيك ده القرآن آيات يلا هي كيف المقوى نفسا يا بانغ دا ينيا كيف النبي لا نفسا يا زيتا أبمان دا الأذر بالجهل بعد من النزيل ما لقين فيه لو يغني كون تلا يا لو يغني بمان أشاء و بيب لا فجيل أبلو يغياني دا وين بيزين دا طيب أسان بيزين دا يا أبي راسا بوم بكابيني لا ما بوم فو بوم ما دون أبي بيو بلا بوم ما يفيو بيو ele ya gom de ya winga ya kiflum gom sun sakata wato yele wenna milima be zizan la wenna zata kama ahbara arrahman ala al-arsh istaw la milima tarazin wenna milima hankai aya amilima buga zizan la amma wenna minga akon vina tabi al-arsh zu zinki al arsa zugun la zawi azika al arsa zugi asika min yi al arsa min la wannan bunan sa ko nan hon yi zihlim gi la belim gi al arsa yin yi fa wannan bunan sa gi ahnana ya al arsa yi zihlim la belim to beto wana al kursi wa sandika lub al arsa ko ya watampi wandika lugzi be ko zan pane me لا الكرسي ولا وين بيت وانا وسع كرسيه السماوات والارض لا نيلي كما ساندي كان لو الارض فوا يا وتامبي لو وين مشي كامي هنا الارض فتا تلسم يعني زي كامي الارض اي بو لي كويت وين بي زينغا فلو يا كمال لي ما يتري لو تيوا يا بوي يوا يم كوكا ميوي وبومبا لا لومسي توسوك أين الله؟ قالت في السماء تبي ساسم من أنا؟ قلت أنت رسول الله ويا وين تنتم بل أفكر منطق لا فلسفة أفكر فيلوي فطرة وكتن كتاب ناني وين هنا لا يمسا كتن بيني كو أمي وين بي بنيت سامبا كارما يوديا asan yikame ananda zu nani wonnam na sa su ka wonnam be ayem to wonnam be sa yel sam pak fo la ko ndo wonje sa so ya allah fitra min ti hedi ko su san nan ko se fon zen ka da nugo na kan get sa sa asan be zin zan bu sulu tenga nan ko sam pak ke na fa do wo me yin la ya fitra wa ya nani le boy wat ni ti dan nan kan o sa ya ka do yo san ka dan wala fido ya ko pat man wonna men be o wonna men be ma ya ko ninga ya sikin na be be ba da karam bamba be mi ko karam bamba be mi ne nan kan nto do le bo mo ni fi wato on loy ti wonna men ka be vui ma ya wuto ba ya ma do to material to ba ne ba be ya ko ba dum vui ba voilà loy kan bebe dum tim ketan kan ni université damba kan dam bebe dara wendam tagasawa tagasa hum pamal sanda menga opposong pahaka dungu wala adum bi hira ya wamba ya amerique université bebe menga opposong bahada me be mti asini bade ko kan ma dam mikti katan ni asini abna pa ni ngam hi tinga we wa tinga po ma menengo ma mam wa ma han le ba ne da be la yan wa ya ta sa hungule ti ga da mon kwa te ne karam da ko loy men ko zi fa ya handa ta man wa ya fa ya handa ta mun liberty ai vuima ya vui moto ba wa so ka nan ka be wa am ba inde la pasa de mo la zin sa ne ke ten kalno da hat san karma kalno me wa ya am yi question da mama halibe da yelle asan wani sokode ade de poma ni de posi ni man wala min pita ya afrika go mi bona le ka to ko ya kar wani dunde yam na ya ne ban kar za diplôme be be sanda ya dakatir ne sun nan kar dina kar mun za doctora
fo soka wẽnnaam bee tɩ wẽnnaam bee zĩig zãng mi tɩ rũm kɩɩmã woto wa yaa yẽ sãn sẽn kalmã zãada dɩkdʋʋga bala a sebd pa tar yõodo ay n zãad sɛb kãngã ket n pa mi wẽnnaam sẽn bee yõ pa yeele neb ninsã sẽn sãamd loy kãngã wã mosã wala asha'ira wala abi hamid al-ghazali muhammad ibn muhammad abi hamid al-ghazali yẽ maana wãna yẽ awɩɩla hadis kãngã yẽ maana la ta'wil tɩ wẽnnaam nabiyaamã sẽn yetɩ ayna allah wa fa asharat ila sama a teesa saasẽ a teesame bala hadisa waaje waaya fa asharat riwaya waame t'a yetɩ wãna fi sama a bee saasẽ riwaya nina yetɩ fa asharat wa ta'wila rãmb yeelame t'a yaa muka tɩ biiga da yaa muka muk me b sã n soka a sẽn tõe tɛk bala yaa teese yaa teesg la sẽn teesa ka ye par tɩ wilg tɩ wẽnnaam bee saasẽ kelg goaba de ye sãanga buud qalat fi sama ya sogsga yɩɩ balla tɩ pas a lebga bõe a lebg mumin pɔka a lebga mumin pɔka wa rẽlle koɛɛg bala Muawiya ibn Hakam as-Sulami tõnd data wa ya zɩ woto tɩ f dat n kõ vẽenemã neda ra vʋɩ zɩɩlem vʋɩ a ra bee zɩɩlemã pʋgẽ kɔ a ra bee zɩɩlemã pʋgẽ a tara kɩsas rãmb ka tɛka a waa daada ye mik tɩ sahabsã bee pʋʋsg pʋʋs ne wẽnnaam nabiya sa sallam t'a wa ta n maan wãna t'a wa ta n kẽ a wa n ta n kẽ wã mosã ned n tɩsi t'a yetɩ yarhamukallah sahabsã maan wãna sahabsã bala tɩ na bee pʋʋsg pʋgẽ wa b gesa la yetɩ yaa wã kɩ yetmã ya weoog n laar ya wã kɩ na n tab yetmã pʋʋsgã sẽn wa n saa wẽnnaam la yaa sa sallam boala la ya yeela pʋʋs kãngã woto wa yaa pãm la ka da pʋgẽ nebã goame ya wẽnnaam alquran karemgo ya zikr maanegɔ ya wẽnnaam yʋʋ-tɩyã t'a sũurã yĩngo la yetɩ ma ra'aytu khayra muallimin min rasulillah mam pa yẽ karen-sãmsẽn wa wẽnnaam nabiya sa sallam ma zajarani a pa tãsma wa ma kaharani a pa modma a yeela mam bal yaa inna hadhihi almasajid miisã bãmba wa yaa pa malgda pʋgẽ yaa ad miisã goame la wilgma wilgrã sẽn yẽ sõma t'a sũurã yĩngo wa yaa la yeel wẽnnaam nabiyaamã yaa tõnd da be zɩɩlmã wakat wã tõnd da kẽnda baa wʋrbã ne a wata ne sogsg masa a sogsd tɩ wẽnnaam nabiya sa sallam maan wãna kõta vẽena bõe le sẽn yɩ a sogsgã pʋga a soka wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam لما سأل معاوية بن حكم الرسول صلى الله عليه وسلم عن العرافين قال لا تأتيهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى البيان لكن من المين أيه لما تون دا كين ده تون دا كين ده تون النبي صلى الله عليه وسلم إلى لا تأتيهم فالنبي صلى الله عليه وسلم نهاه عن مجرد إتيانه النبي صلى الله عليه وسلم ينجي ده ويا بوزلو وانغبل جدكم فايتا ننتي سوكامو لا تأتيهم دواب نيني إلوا من جدرم فهذا الحديث وللحديث كان يدل على تحريم الذهاب إلى الأرافين من غير تي كين جت بنيني يبوني هي حنا من نمدين حتى ولو لم يصدقهم بات بسامح الصدق ولو قال أنا أذهب من باب الاطلاع بات ساي أي مهنا كين ya hanta ta balin tilikin ab alhala ko yem da ye ko kinga tilikin ab alhala min ga gidra fa hada la yajuz lil wanda fasaka ken tawla tawla lam tuqbal lahu salatan 40 yawman opana ndi ga sapu so raham pinas wa fi riwayatin wa tuhsaqatu wa 40 yawman wa layla raham pinas la yunfa awinto la yunfa فظل هذا وندم تقولغمي على شدة عقوبة هم نقدي سبغة سيا كين من يأتي الأراف تغنين هو تا جت سبغة يا كين وأن صلاته لا تقبل أبو سبحانه يقدي عند الله وين يمنعه ولا ثواب له يلسم كبينه يلسم دي كبينه عند الله وين يمنعه فيها كوسلا بوني hadith bãmba buudu yaa wʋsg n wa sũnna pʋgẽ kɔ
حديثة من جاب النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث أو ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم نبا تام مبي تبوسو كفازو مدوكتو باي أبوسو كفازو مدوكتو باي إمام مبارك فوجي أقول لك حديث كان قوى باي تبوسو كام بسيكدي بوسو كسيكا أسام بوسي سيكا يلسومنان كان أولين يوم العبد العابق حتى يرجع إلى سيده يامبا سنسو يزو سبن حتى تون لي كون تينغ زو سبن أسام بوهني يلسوم كابي أيب سبا وامرأة باتت وزوجها عنها ساخط لا باسن غاني يونغو تسيدا يا سنجين يمه سامبو ولا يلسوم كابي لا يهل ميكتي باغا موني جي با سبب كوي باغا موني جي با سبب يم بي ين وني سكوري تو مي غاندي سكوري ين وا حديث بيسي لا اما سايا بو مي غان سبب دي ها ngwelo to ron to nga hadith patum koi ba yi kan kan hadith kan ga to lo pa ka man do la ba yi pa yin wa de be su yi gida ko ko za ba da bala hana ba ta ban saba wa imamu qaumin wa hum lahu qaribun ya zama lima ti zama o yo din kisel ta git tawra bana ya paratai ta git tawra bana ya yime puso o yusum kabe la bangal ba convene ni zikangme kizigida sababa yabo kizigida sababa yabo san ya dingina yinga ya pakitte tayi tawa wakati na tuen kizigida imama dingina yinga karanda ma ya wodo busra men ya woko haya kizigida ne kate tia dingina yinga yam ne rata mitami man sap yem kizikanga patwe tayi tawa busra me manam busra be wala ngwele ko to ya ko yam to wata on dika dina be mun do ne ma dat pa ntu san yi ban ko le pa be be pa to ye la amma kizira masa san mikame to ko tada limama tada wala